quiere saber a dónde puede su llanto arder. Tenía 5 años el día que su madre dijo de viaje fue. Nada ha cambiado del cuarto aquel. Sobre la cama yace un clavel. A cada noche y amanecer corre hasta el cuarto buscándole. Su madre dice: hijo Manuel, tal vez mañana tengamos fe. Creció soñando el día ver el de su cuento de anochecer. Su madre entonces dijo: Manuel, solo lo cierto lo ha de traer. Desde esta celda donde el odio ha confinado, la sonrisa, amada mía, yo me desangro en la ausencia de tus manos y me duermo con tu universo, que es fuerza y vida en la esperanza de los hijos que quedaron. Pero si muero en la desdicha de no verte más, levántate, recógeme. No ha sido en vano el sacrificio de la carne. Levántate, recógeme. No ha sido en vano el sacrificio de mi cuerpo. Hasta siempre, amor. Hasta siempre. Usted me busca y no me encuentra, pero yo estoy aquí, soy como usted, no he desaparecido, yo soy reflejo vivo. Escucho trenes de prisa y gritos de vendedores. Usted me busca y no me encuentra, pero yo estoy aquí. Jamás me fui. Juan terminó la escuela y aunque muy tarde sea, irá buscando la verdad. Usted y él me encontrarán. Estoy aquí.
que la